tidzayendabe wangwiro, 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 mai wangwiro akhulupirika, bambo wangwiro sunga chiyelo, tidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro, ami wangwiro amapemphera, zibambo wangwiro asala kudya, tidzayendabe wangwiro, tidzayendabe wangwiro. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale mtumiki wano Danieli Muyuda. Believer, lero pa 17 January 2023 Mulungu atisenze sakarundu sabutopiki kukhulupirika. Tuwerenga ma Mulungu kuchokera ku buku lija la Daniel chapter number 6 verse number 4. Mawu otsogolera akalonga antchulira Danieli chifukwa kwa Dariyo. Verse number 4, Bible ikunena kuti ndipo akuluwa ndi akalonga anayesa kuntola chifukwa Danieli kunena za ufumuwo, koma sanakhoza kupeza chifukwa kapena cholakwika, popeza anali wokhulupirika, ndipo sadaona chosasamala kapena cholakwika chonse mwa iye. Pamenepo anthu awa adari, sitidzamtola chifukwa chilichonse Danieli. Amen. Tikapanda kuntola ichi pa chilamulo cha Mulungu wake. Verse number 6. Ndipo akulu awa ndi akalonga adasonkhana kwa mfumu mofulumira, natero nayo mfumu natero nayo mfumu Dariyo, mukhale ndi moyo chikhalire. Tisiyane pamenepa lero. Omvera, Danieli paja musaiwale tikufukula buku la Danieli. Titachoka kolangizana, titachoka dzori Yesu anafelanji, ndeti nakambiraso kuti mchaka chokolola mkarimo tudali malangizo nife maplaya tiyenera kuti tisewere. Titachoka konse kuja bilifa tabwereranso tifukule buku ili la Danieli. Nefe tinasiyana ponena kuti kudziko kuno ndi kudziko kwa nsanje. Bilifa ukumbukira zimenezi. Danieli Muyuda ali ku Babuloni, dziko la eni. Atafika ku Babuloni Danieli, anyamata yawa sakudziphatikisa ngati Mababuloni, sakuchita ngati Mababuloni. Ali mdziko la eni amakhala onga Ayuda, amasunga chiyero monga Ayuda, amapembedzera monga Ayuda, amayima pamaso pa Yawe monga Ayuda. Kadzuyenda kasidzuyenda, anyamatawa adakhalabe adachitabe monga Ayuda. Believer, sakurengeka, sakugwedezeka nyamatawa, sakukopeka, sakutengera zatsopano, akukhalabe monga Ayuda. Ichi nchosowa ichi.
ambiri adasukunuka, ambiri adadzisiya, ambiri adakopeka, ambiri akutsanza eni dziko. Ndimati ndinene, ndiwe muyuda olo uli kunja kwa dziko, sungabe chiyero. Ndiwe muyuda olo uli kutali ndi kwanu, khalabe onga muyuda. Njosowa ichi Danieli aukakamira chiyero, Danieli akusunga chiyero. Ndefe tinamuona kuti muyuda uchifukwa chokusunga chiyero, muyuda arabwera pa ufumu Dariyo Mmedi. Sada chedwe onga Beliseza. Fadi namona Beliseza adachedwa, adansiya muyuda kunja kwa kabineti. Zotsatira zake adagwirisa ntchito molakwika zinthu za Mulungu, endi Mulungu adankantha, adambabada, adanchosapo nkumuyika Dariyo Mmedi pa ufumu. Now Dariyo arabwera akuntenga Danieli kumuyika nawo mu kabineti yake ya anthu 120. Bilifa tinakamba zimenezi. Ali menemo ndakuti Dariyo adaganiza kuti no, pa anthu 120 pakhale akuluakulu atatu, pakhale mabosi awo atatu, pakhale nduna zapamwamba zitatu. Ndakuti Danieli adapezeka mu top 3. Muyuda ali nawo mu top 3. Dariyo akunsankha Muyuda, no, iwenso khale nawo mmenemu. Adayikidwa Danieli mu top 3. Bible ikunena kuti arakhala Dariyo nkunena kuti pa anthu atatu amenewa pakhale mkulu wawo. Mwa atatu aja mkulu wawo amene adakwezedwa pakati pawo Danieli Muyuda mulendo. Haleluya. Biriva tukupembedza Mulungu amene amakweza nake ngakhale dziko la eni. Tukupembedza Mulungu amene amasamalira mbewu yace ngakhale kusikuli kwawo. Tikumpembedza Yawe, amalemekeza chiyero chathu, amalemekeza ana ake. Ndimafuna ndikulimbikitse, sungabe chiyero ku UK, sungabe chiyero ku America, sungabe chiyero ku South Africa, muri ku Mozambique, sungabe chiyero muri Canada, sungadibe ni chiyero konko. Jehova akukwezani, akudzidzimusani, dziko lidzada bwananu. Danieli wapamwamba mwanduna 120. Kani nduna mtundu wanji koma nayo kuno mmene nduna imene president amaidalira kwambiri. Kodi nduna ili? Haleluya. Pepani sini mazitsara munithandisa. Oh, haleluya. Adali wa mkulu, adali wa pamwamba, adaposa onse. Ndekuti Dariyo wapamwamba, monse mwakemo Danieli, onsewo ni madidi. Dariyo mfumu, Danieli wotsatana naye. Haleluya. Tukupembedza Mulungu wabwino. Bible ikunena kuti arakwezera amuna 120 adakhala pansi. Mukudziona bwanji zinthuzi? Kodi mfumu apanga bwanji? Why antenga Danieli kukhala patsogolo pathu? Adayamba kumkumba, adayamba kumfukula Danieli. Zona Muyuda ngatilamulire, zona Muyuda akakhale patsogolo pathu, zona Muyuda angatipambane, zona Muyuda zona ndakuti anthu 120 adakhala pansi kufufudza zifukwa. Kodi ameneyi tingamchosese bwanji? Kodi ameneyi tingamthamangise bwanji? Kodi ameneyi tingammangise bwanji? Timpezere cholakwika kuti bwana anchose, timpezere cholakwika kuti anthamangise mdziko, timpezere cholakwika kuti atsitsidwe mpando jangonuna tikhalepo ndife. Birifa ndikulimbikitse kudziko kuno mkansanje, kudziko kuno anthu amayipidwa, kudziko kuno anthu ali ndi njiru, kudziko kuno birifa kuli majelasi. Ukangokwezedwa dziko limayipidwa, ukangokwezedwa anthu amakhala pansi kumanena upo tinchosese bwanji.
ndimatilise kwerere kwa mabwana nimvetsereni pampando mulipo anthu m'musi mwanu akunong'ona anthu m'musi mwanu akugwirizana bwanja mpesa ameneyi bwanja mchitira chokoma ameneyi anthu akukambira nabe zoti akutsitseni anthu akukambira nabe kuti akutsitseni dzuwa pweteka kwambiri kuti mwakwezedwa ena mvua pweteka kwambiri kuti mwakwezedwa ndimati nchenjese mabwana sunganibe ni chiyero khalanibe nokhulupirika ena kukambirana akukumana m'malodzi akukumana mahotelo akukambirana za inu tinkole ndi pari tinchose ndi pari timpese ndi pari timulodze bwanji amene timphe maso bwanji timpengese misala tipange naye bwanji kuti achoke pa udindo umenewo. Ndili mchilimbikitso ngati mudakwezedwa ndi Mulungu sunganibe ni chiyero. Believer, alipo anthu ena sikuti Mulungu akweza dzimankhwala ndiye ukakudzikweza wekha ndi dzimankhwala samala anzako akakubiriranso pansi akapezanso sing'anga wina ndiye dzimankhwala zako zazitcheswa mulikitana ndi zithumwa muyamba kupenga nazo mudzipita kuntchito muli ndi mchuno mu dzimankhwala takutemereni mphechepeche mmarako mmisana kumangonunkha dzimankhwala zako asing'anga bosi wa mtundu wanji wangotemera dzimankhwala mudakwezedwa bwanji. Tukamba za Danieli amene sadachite kampeni, tukamba za Danieli amene sadapereke chinyengo kuti asankhidwe, tukamba za Danieli amene adasunga chiyero, tukunena za Danieli Dariyo adangokhudzika no uyu ayenera kukhala mkulu wa onse nduna zanga zonse akalonga onse bosi wawo akhale mu Yuda. Danieli sadapereke ziphuphu dzimaudindo dzina dzimachita kupereka zindalama. Bwana mundisankheni pepa laso mulibe yone pamenepo. Bwana mundisankheni mulipompo mukudzilepheraso. Bwana mundisankheni kampani siku yenda ili gbede mudzilephera. Bwana mundisankheni mpingo somwa uchimwa dzakanika. Bwana mundisankheni ndimati nene adzikulosa ndi Jehova adzikukweza ndi Jehova. Akakukweza Mulungu akukweza makupasa kuthekera. Akakukweza Mulungu mfiti zikabwera mathana nazo. Akakukweza Mulungu kaena kupangire upo. Yawe amene timpembedzayi ife tikugona matigadira. Yawe amene timpembedzayi amalimbana ni nkhondo zonse. Pachati manena mutopika dusana kuti olimbana ndiwe amalimbana Mulungu. Hallelujah. Believer, anthu 120 kusakasaka chifukwa mwa Danieli ndi adakhala pansi nkumakambirana kadakumana ku horero akukambirana kuchita kutengana tiye ndikakambirane meeting ena kumana kumangojuku ena kumana nsombo ena kumana planta ena kumana mulilongwe ena kukumana uku kumponera kulinde kubanja tiye ndikambirane tinganchosesa bwanja amene tingangbese bwanja amene tentyang'aneni chifukwa akuti adayang'ana pa malamulo onse a Babuloni kuti ampesera cholakwika Danieli chidasowa. Kuyang'ana kodamene bwanji pa zachuma, kuyang'ana malisiti yake kupesa pa Danieli palibepo chinyengo. Believer, adali wokhulupirika mnyamatayi, adali wokhulupirika mbaleyi, adali wokhulupirika kwambiri Danieli. Kuyang'ana kodamene bwanji ndi azimayi alibe mbiri zolakwika ndi azimayi. Danieli ndi azimayi amaseka nawo amapemphera nawo kakwafesi akhoza kwapa samoni koma alibe zibwana savulira mzimayi ndi Muyuda uyuyu. Ndeteni tone kodi nthawi yobwera ku ntchito amayigwira kumkumba kumeneko kuti ntchito paja timayamba 7:30 ati Danieli amafika pano pa 6:30 and 1 hour amakhala ntchito ayamba kale. Timaweruka 4 o'clock koma Danieli pano amaweruka 5 o'clock. Adasakasaka chifukwa chidasowa.
ndimati ndinene kwa Ayuda, gwirani nthawi ngati Ayuda. Muli pakampani, tamagwirani nthawi yokagwira ntchito. Ngati umayamba 7 koloko, ndekuti uzifika pa ntchito po 5:30, wafika kalekale. Ambiri arambwani nthawi zonse, sole bwana ndachedwa, sole bwana ndachedwa, sole bwana. Nthawi zonse udzamanga sole mpaka naliri. Fika mofulumira, ndiwe Muyuda. Sunga nthawi, ndiwe Muyuda. Anthu akamakambirana zisowa chifukwa, sunga nthawi as a believer. Anthu akakambirana zisowa cholakwika pa iwe, asamachipese chofoka. Believer, tamverani. Anthu 120 adakhala pansi kuyang'ana cholakwika pa munthu mmodzi adachisowa. Adali anthu amenewo ndikunena ndi inuyo mu mpingo mwanu kaku kampani kwanu apezeke anthu okwanira 10 afufudze cholakwa pa inu. Sachipeza? Osati 120 angokhala 10 afufudze cholakwa pa inu. Inde ndinu believer, ndinu mayi wachigwirizano, zikomo ndinu mtumiki, koma arari afufudza anthu 10 cholakwika chimodzi, sachipeza pa inu. Ena rabusa ngakhale anthu awiri andipeza nacho. Amarumikira inde koma maso amadyerera sopansi mayi. Amarumikira inde koma ngokula mtima kwambiri. Amarumikira inde koma sadatembenuke dzenedzene. Amarumikira inde ndi mayi wachigwirizano inde, ndi intercessor inde koma amazembe naso ndi amuna eni. Amakhulupirika, amasamala abusa, chuma chawo amachipereka ku ntchito ya Yawe, koma sasunga chero believer. Akhozanena anthu ngonyada kwambiri, ena ngolalala kwambiri, odzimva cholakwika. Adafufudza amuna 120 adachisowa mwa Danieli, kuchisaka chifukwa kuchisowa. Believer, tikukambirana kukhala okhulupirika. Adachisowa chifukwa Danieli adali okhulupirika. Opemphera adzikhulupirika, opemphera adzikhulupirika, adzisunga chiyero. Tikamanena kuti mayi awa ngokhulupirika, ndiye kuti mayi wowo mulibemo chinyengo. Kukhulupirika, dziko langa likusowa kukhulupirika, Malawi ikusowa kukhulupirika, tusowa ife nduna zokhulupirika, pakusoeka arumiki okhulupirika, pakusoeka nyamata okhulupirika, pakusoeka azimayi okhulupirika. Akapezeka okhulupirika pa dziko, pa mpingo, pa chipembedzo, pa kampani imarukuka chifukwa cha anthu okhulupirika. Danieli adali wokhulupirika, gawo lina lokhulupirika. Njoduka pasidwa chinthu, pita kunsika 100,000 iyi, upite ukandigulire chimanga thumba limodzi, ukagayisa, ukagula ndiwo. Pita ukagule. Ne ukapita kunsika ukagule zimene wauzidwazo. Ngati thumba chimanga ni 30,000, kugayisa ni 4,000, wagulira ndiwo za 10,000, kenako ubwezere chenji. Mundimva? Kudziko kuno kuli anthu osakhulupirika, zimene agula zichamonjezera mtengo. Chimanga bwana ndapeza chadula, ndagula 45,000. Kukhulupirika pamene ndiwo ija ngokwezeratu bifi fodi kusowa malo mwa 10, basi ndangogula makeji yawo pa mtengo 15,000. Yagwira kale bwa 60 paja mnana ma vegetable. Aragula 1,000 kuti amene wabwana wanda 5,000. Mafika chinyengo ambakwika. Mpakana akubwezera chenchi pa 100,000 eja 10,000. Mtumba mwaje araikamo 40,000. Ndama amene agwirisa ntchito 50,000. Koma kwauza mtumawo kuti agwirisa 80,000. Mtumba mwaje muli 40,000. Wamtumayo akumbwezera 10,000. Apa believer ramvera palibepo apa kukhulupirika. Chinzimu cha chinyengo chalowa kwambiri ku dziko langa.
chinyengo chasaukisa dziko, chinyengo chasaukisa ngakhale m'mabanjamu ana osakhulupirika amasaukisa bambo awo. Ndinene ndinu ana amanyumba mukamatumidwa akagula zinthu mudzikhulupirika, osamagula chinthu chimene sichidauzidwe. Ndinagula mnandipasa 10,000 ndagula chakuti kangati zonse zinakwana 80,000 ndi 2,000 abasi ndanguidyera konko. Akuza kuti uidyere, akuza kuti udye. Banjo sabwezera chenji, ubwere wapasa dadi wako ndabweresa chenji 2,000. Makolo achida udenda tatengeko 500 ugula drinki, wekha wadyeratu akuza ndani kuti udye. Ino amene mumatumidwa kuti mudzigula zinthu za ena, pali ena ku dziko langa mwapasidwa ndalama mumange nyumba za ena. Ndimati ndinene khulupirikani. Mukumanga nyumba ya blaza wanu ali kunja, khulupirikani. Mitengo ya mabagasi ba, khulupirikani. Mitengo ya njelo, khulupirikani. Njelo asidafike 50 kwacha, bwanji mwamusa mitengo ya bodza. Pakana pano mukumuza na kuti njelo imodzi ndisikisire. Pamene njelo mukugula 30 kwacha, madera ena andi 20 kwacha, ngati ngatule ndi 40 kwacha, koma m'bale wanu mwamuza kuti imodzi ndisikisire. Mpaka na pano trip ya nchenga mwantulisiranso, malo mwamuza kuti mwina ndi 80 kapena ndi 40, madera ena mwamuza trip imodzi ya galimoto ndi 180. Zonsezo zikulowa kuti kodi simungakhulupirike. Opemphera wa mtundu wanji onjezera mafika, opemphera wa mtundu wanji ochita phada chonchi. Tinena pano abale ambiri akunjaku, nyumba imodzi yoti ikanatha mamiliyoni yochepa, nyumba ikutha mamiliyoni ambiri kwa mpiri chifukwa cha osakhulupirika amene akuyuzidwa. Kano khulupirika m'bale wanu mukumbera, m'bale wanu weniweni. Ambuye atithandize kwambiri. Enano mumagwira ntchito kwa abale anu, ndinu madriver, mumakonda kulembesa dzimalisiri za chinyengo. Blaza mafuta anatithera nde nanguika diesel apa wa 80,000. Sanaike nkomwe angufika pa filling station nkumangolembesa lisiti ya chinyengo. Tatilembeane 80 tikupasa ina yake. Nde nonso ma filling station amangolembaso mulemba lisiti imene akugula ni mafuta amene. Ndineneso ndinu ogulisa mafuta mulemba lisiri ya 80,000 diesel agulapo. Awupasani 10,000 mwamlembera lisiri yauti agula mafuta a 80,000. Pamene akupita kucha akukambera blaza wake, madala ndaonjezera a 80. Muniganizira padera. Blaza ake akutenga ndalama imene adaisunga, zotsatira zake galimoto ikafa ntchito imakutheraso. Blaza ako amasowa yokonzesa, umakhalaso pa ulova nkumaduwa, anako nkuonongeka, chinzimu chosakhulupirika pamalo. Daniel adali wokhulupirika, sadampeza ncholakwa, adali wokhulupirika, ankasunga chiyero ndi mati lisekwelere. Khala wokhulupirika, kano khulupirika. Tikamati ndi biliva ni muyuda, ena mukamafika pa golosale mwagula zinthu, ndipaseni protex, ndipaseni omo safuru amene, ndipaseni zakuti. Magolosale zimagula china chilichonse, ndalama zambirimbiri. Ndiye masiku ano kuli ma 5,000 achimalawi. Dzabwana banja awerengesa bwino mwampasa ndalama zicha. Mwina ndikarundu mwina wa 70,000 kani 50,000. Ndiye mwapereka pa ndalama zicha. Chenji chanu chota kupaseni nuyo ndi 3,000. Pama 500 mwapereka 3,000 40 kwacha. Ndiye ujarengati 3,000 40 kwacha. Ma 20 kwacha awiri aja malomori arenga ma 20 kwacha arenga ma 5,000. Fwa mafanana 20 kwacha ndi 5,000. Ayikaso pamene pacha. Hangari kuti akupasani 13,000 maloma 3,000 40 kwacha.
Believe amene akusunga chiyero. Bwezera. Tikamati uyu ndi believe okhulupirika amabweza chenji. Muwuze okhulisayo mandionjezera. Mundimva mwana Mulungu. Bwezera pompo. Ena manena kuti yaponda wamphawi. Chichewa cha masiku ano ati sapa manja. Mbava. Ati amene sapa manja imwene. Chinzimu chakuba. Anthu otere wasamatukuka. Anthu otere wasausizimayenda. Ndimati mchenjeze woyera mtima wopita kuchalichi akakuchulukisira chenji pa shopu bwezera. Akakuchulukisira bwezera. Usamanene kuti Mulungu sapa manja. Ndi chichewa cha anthu achikunja. Anthu osapemphera amanena choncho. Ndimati ndinene believe sunga chiyero. Khala wokhulupirika akakuchulukisira ndalama bwezera. No. Mandipasa 10,000 yowonjezera. Ndipasa ni 40 kwacha 10,000 yanu iyi. Pomwepo mudzamanga chibale mpaka na kalekale. Olo mutati mwasautsika kwambiri iye adzakuthandizani. Haleluya. Ndidachitika chisomo tsiku lina nkulowa nawo mu banki. Nditapita mbanki muja ndalemba. Withdraw yanga mundipase ndalama izi. Ndikupita kumene kuja ndalama jaka nawerenga bwanja dandichulukitsira. Yochepa kwambiri itu painena adali mayesero. Masiku amene ili ndalama 1,000. Ndawerenga kumaliza kuiona 1,000 ili padera. Kuwerenganso kumaliza 1,000 ili padera. Ndinampeza tera mondichulukitsira ndalama ndi 1,000. Adandiyang'ana ndikulandira ndalama ija. Dzina lanu ndani? Wakuti. Believer. Padabwera chinzache kuyanjana kwambiri. Kuyanjana osati kwa masewera. Kugwirizana kwambiri. Muli banja busa 1,000 ene imene ndidambwezera. Tili modzi mwana Mulungu. Kukhala wokhulupirika. Muyuda zikhulupirika. Intercessor zikhulupirika. Enanu mukangokwera mamini basi kamukupita mtauni kamukupita kaoda kumangokhala pa mpando pa chatondoviro mpaka nanduse kuti ndipereke ngati sanduza sindipereka. Eri mpaka na kuchokera kunsanje mpaka na Blantyre kuoneka ngati opereka kale timau apo ndi apo akuluakulu mukuiona bwanji dziko imene sili bwino mukuona bwanji matenda mukuona bwanji kukulongolola kwa mpiri kuoneka ngati opereka kale mpaka na mtauni. Mbale nditsika nawo pa Namcholi. Safu nakatsikira mtauni kuopa kuti anzindikira. Mpaka natsika pa Namcholi pa bwanji sadalipira 6,000. Bwanja kuti basi pamene pande kuti Mulungu andiona. Eti mpaka nakayima Tchale. Haleluya. Mulungu amene ali ndi maso. Ndayigwera mini basi. Kuchokera pano. Kufika pa Bangula. Kufika pa Nkabosa ndikumbuso sandusa ndilipire. Mpaka na pachikwawa. Mpaka na ndakwera mapiri. Mpaka ndafika Blantyre. Osa ndikumbusa Mulungu uyuyu. Ali ndi maso mpaka na natsika pa Namcholi. Ndithandizeni kusangala. Athandiza kusangala mbava. Basi mwayikwera mafuta ndi anu. Amene akuyendesa imba ntchito. Chinzimu chakuba, chinzimu chakukahena. Mpaka na Tchale chikakhala anthu akugwa amayimba manja. Ndekuti Mulungu adali mbali yanu. Adali mbali yake si Mulungu ndi nyabu. Opemphera mamusa kondakira. Sindingatsike sindinalipire. Timalipira bwanji kuchokera kwakuti. Chonde ndilipire sindingatsike pano. Opemphera okhulupirika amapereka sakwera ulele. Nonse amene mudaona ngati ndi Mulungu mukalape ngati mukundziwa mukapereke mudabera mamini pasambiri. Haleluya. Ambuye atithandize. Wina agwesa ndalama yake pansi 20,000 akupita kunsika. Mzimayi panjinga kapalasa. Ine mukubwera mbuyo momwe pa ndalama ichanthumba. Mukumaona mzimayi akubwera kulira. Kodi bambo manditolerako ndalama ndagwesa ndalama 20,000. Magwesa ndalama? Sinaone yani. Mwina mundapita koma ndalama ili nthumba. Kupemphera kumeneko. Ndalama ili nthumba safu none naye. Mzimayi mpaka nakulira inali yomweyi. Ndidya chani lero. Koma mzibambo omisa mtima bwanja ti Mulungu andipasa.
Mulungu andipasa atati mwini wake sadapezeke bera ukhoza kuigwirisa ntchito kuti warula. Koma ngati mwini wake apezeka nakuti kodi mwandionerako ndalama, iwe nkunena kuti sindaone, ndiye kuti pomwepo ndiwe mpafa wakuba waipa mtima kwa mpiri, chigandanga chigawenga chononga, sukukhudzika ndi mayi akulirayi, achita kugwesa mwangozi, apezeka ndikuti mpase biliva akatola ndalama ya mwini akhoza kugwira m'manja, akamona wina maso mwamwa mamfunsa mayi mukusaka chani, andagwesa ndalama, ndagwesa foni, mumamfunsa ndalama nzingati, andagwesa 20,000, ino mukawerenga kupeza ndene ma 20,000 mpase, ndagwesa foni yanga mfunse ni foni yanji, andi tabanya mose walero mpase, andagwesa foni yanga ndi foni yanji. Akangonena dzina la foni, ena foni yosaidziwa nkomwe, adigulira ndamuna anga koma njatachi dzinache nchani, dzinache koma njatachi ndiyakuda posi yache deka yakuti aye mutchule dzina lake bwinobwino sindikupasani mpava, anakuti njatachi njakucha mtundu wa posha uli ndendende, dzina angaidziwe dzina la mafoni ya masiku ano, angaidziwe pali dzimaita za mbirimbiri, inkapheka ni Nokia pano maina adabwera mbirimbiri, angadziwe. Haleluya. Nena unene ni ndani, nena ndifuna chani, nditekeno, nena bwinobwino. Inu mpase ni njache mpaka nanganganga, inu ndiyanu. Believer muyuda amene masunga chero wakhulupirika, tamverani, amabereka. Nthawi yathu pano imathamanga kwambiri. Danieli anali okhulupirika, Danieli anali osunga chero. Nimati ndinene, khulupirikani, sungani chero, perekani zimene sizili zanu, mudziwike ndi kukhulupirika. Mawa mundilondole believer, tikukumba pamenepa. Atate tithandizeni ngati Ayuda oyera mtima, tisunge chiyero, tikhale okhulupirika, kukhulupirika mu zinthu zonse ngati ana anu, m'dzina la Yesu tonse tiyankhe kuti amen and amen.